Ayo Kak Rehan, siap berangkat sekolah pagi. Ini hujan ya Kak, jadi Kak Rehan pakai jas hujan. Ayo, tunggu ayah di luar. Hujan, ini pertama masuk ya di bulan Ramadan ya. Hujan dek, yuk sini keluar yuk. Hujan. Nah, Kak Rehan semangat sekolahnya ya. Puasa ya kakak ya. Pinter. Salim. Assalamualaikum, sekolah yang pintar, jadi anak yang soleh ya. Dadah Kak Rehan, hati-hati nggih. Rehan sudah berangkat sekolah. Dek Rania kembali bobok. Tadi dia ikut sahur, ini dia bobok lagi.